Абзазара, анхамҩа, аҵарадырра, акультура уҳәа ахатәы бызшәа ауаҩытәыҩса рыԥсҭазаара аганқәа зегьы рҿы ахархәара амазароуп. Аԥсуа бызшәа мырӡразы ҳмилаҭ рзы ихадоу акы акәны иҟоуп, уи пату ақәҵаны аихаҳареи арбеиареи, уи знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Абызшәа аиқәырхараҿы аԥсуа ашәақәа иааныркыло аҭыԥ иалацәажәо апресс-конференциа иалахәыз иазгәарҭеит урҭ ахәыҷқәа абызшәа агәыбылра дыркраҿы ишыцхыраагӡо. Схәыҷы аахыс амузыка садҳәалоуп, ашәа садҳәалоуп, еиҳарак исҳәоз аԥсуа ашәақәа роуп. Ашәа аҩра саналагагьы, нас аԥсуа ашәақәа аԥысҵо салагеит, убас иахьа уажәраанӡагьы нас иаԥысҵо ашәақәа зегьы ԥсышәалоуп ишаԥысҵо. Сгәаанагарала, дарбанзаалакгьы, Аԥсны нас инхо дарбанзаалакгьы инапы злаку аус аҿы иара илшозар абри ҳбызшәа хәыҷык аҩаӡара ашьҭыхра, ҳбызшәа иҵегьы ирылаҵәарц аҟаҵара, илшо зегь ҟаиҵароуп. Сара сганахьала, абарҭ аԥсуа ашәақәа рыҩрала, рынагӡарала, сганахьала, нас аԥсуа бызшәа аҿиара маҷк иадамхаргьы, сахьацхраауа, уи са сзы гәахәара дууп. Амузыка знапы алаку иазгәарҭеит еиҵагылоу аҿар еиҳарак азҿлымҳара зырҭо, зехьынџьара ираҳауа ҳаамҭазтәи ашәақәа шракәу, аха убри аан ирацәаҩымзаргьы ишыҟоу ажәытә аԥсуа ашәақәа рырҿыцразы дара ирыдҵаало. Апресс-конференциаҿы иалацәажәеит рашәара 14 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы имҩаԥысраны иҟоу «Иԥшӡоуп адунеи» захьӡу аԥсуа ашәаҳәаҩы Саида Габниаԥҳа хаҭалатәи лконцерт. Уи аҿы ашәақәа бжьыцқьала илыцнарыгӡалоит астудиа Ама Рекордс амузыкантцәа, иара убас аконцерт иалахәхоит асасцәа. Ааԥхьара рымоуп ашәаҳәаҩ Авто Канџьариа, ашәаҳәаҩ Нарсоу Абыхәба, иара убас Аҟәатәи актәи амузыкатә школ аҵаҩцәа, агитарарҳәаҩцәа Максим Бусловски инапхгарала, иара убас Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа астудент, аҵаҩы, апианинорҳәаҩы Валера Барганџьиа. Саида лашәақәа фышықәса, бжьышықәса шьҭа иҵит ҳарҿуижьҭеи, аус рыдызулоит саргьы ҳастудиа аҟны. Убри инаркны, раԥхьатәи ашәа ҳшалагаз инаркны аконцерт ҳалацәажәон. Убри аҟынтәи ҳазнеихьан ҳәа сгәы иаанагоит, иара амузыкантцәагьы ианрасҳәа, иаразнак ирыдыркылеит. Насгьы иаҳҭаххеит абжьы бзиахарц, абжьы цқьаны абри иҟаҳҵо зегьы азыӡырҩцәа ираҳаратәы. Убри аҟынтәи ҳҩыза азвукорежиссиор Москвантәи даауеит, насгьы араҟа Ҭемыр Нарманиа ҳазвукорежиссиори иареи еилахәны абжьы цқьа бзиа ҟаҳҵарц ауп, насгьы алашарагьы хәыҷык ҳазнеиуеит, арежиссиор дадкыланы. Апресс-конференциа ахыркәшамҭаз уи иалахәыз агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа Саида Габниаԥҳа ҳамҭас ирылҭеит раԥхьатәи хаҭалатәи лконцерт ахь ааԥхьара. Урҭ руаӡәки ашәаҳәаҩи «Сыԥсадгьыл» захьӡу ашәа ацыԥҵәаха еицынарыгӡеит. Уа уразҟы знапы иану, аҿар ҳуцәхьаҵуам ҳа ҳАԥсны, уа ԥхьаҟа абзиара узыԥшыз. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.